Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor nia laran tomak. Dadeer-saan di'ak ida-ne'e, ami husi estúdiu mini Televizaun Timor Post iha Ministériu Transporte no Komunikasaun. Hanesan ita hatene, hela de'it loron ida, ita-nia Amu Papa sei mai vizita Timor-Leste, sei liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili. Iha ne'e, ami iha tiha ona bainaka importante ida, ami-nia lia-na'in, Señór Eugênio Sarmento, ita-boot sira koñese nia tinan barak ona. Ami konvida mai iha estúdiu ida-ne'e atu ko'alia netik kona-ba istória Igreja Timor-Leste, no oinsá evanjelizasaun katólika iha Timor-Leste, oinsá vizita Amu Papa sira mai ita-nia nasaun ida-ne'e, no saida mak nia signifikasaun importante iha vizita Amu Papa Timor-Leste. Bondia, Señór Eugênio. Di'ak, ita-nia povu, ita Timor-Leste agora konsentrasaun maka'as atu simu Amu Papa. Maibé ita-nia sarani sira mós barak parese ke seidauk entende didi'ak, ka komprende didi'ak kona-ba istória evanjelizasaun iha Timor-Leste. Ita bele konta took istória balun ne'ebé relasiona ho evanjelizasaun ba katólika iha ita-nia rai ne'e. Ba maluk makrona-na'in no matan-badain iha uma no fatin ne'ebé oras ne'e asiste hela entrevista ida-ne'e. Loron kmanek ba Señór Otélio no ba ita hotu. Ba pergunta ida-ne'e, atan ha'u la soi atu responde, tanba ne'e kabe liu ba padre sira. Maibé, hanesan leigu, hanesan sarani, ita hotu iha obrigasaun atu hatene kona-ba ita-nia istória espesiál evanjelizasaun iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ita hatene katak ita-nia rikusoin, hanesan ai-kamelin, no seluk-seluk tan ne'ebé dada malae sira mai, no sira objetivu ida ne'ebé sira mai mós maka halo evanjelizasaun iha rai sira ne'ebé sira hetan. Nune'e maka misionáriu barak iha tempu ne'ebá mai iha ne'e. Maibé sira seidauk hela metin, sira só apenas mai vizita-vizita de'it. No iha inísiu 1512, 1515, to'o 1556, ne'e sira mai vizita de'it. Maibé sira hela metin ne'e depois de Padre António Taveiro, ne'ebé mai iha 1556, no konsege sarani ema 5000 resin. Maibé iha inísiu evanjelizasaun ne'e, talvés tanba problema komunikasaun, ema duru basa ladún iha, entaun iha tempu ne'ebá misionáriu barak atu oinsá ema bele simu Maromak nia reinu, entaun barak liu sira halo milagre. Sira ne'ebé husik mundu tomak atu serví de'it ba Maromak, sira halo milagre oioin, no nune'e ema dehan sira na'i-lulik. No hanesan ezemplu de'it, ezemplu de'it. Iha Suai Loro, iha uma lulik fau lulik, lisan liurai. Uma lulik laran ne'e, iha estola, iha estátua sagradu sira. Ne'ebé beiala sira ulun kedas, tuir istória orál, katak padre ida halo milagre oioin, nune'e padre ne'e, balu dehan oho, balu dehan mate, buat ne'e istória orál be simpan siur. Maibé ninia fatin ne'ebé nia hela ba, nabilan, nabilan hela de'it. Hatudu buat oioin, entaun ema dehan nia ne'e lulik, lulik boot mak ne'e. Entaun, buat sira ne'ebé ferramentus, buat sira ne'ebé nia lori, ema halulik iha uma lulik laran, to'o ohin loron. Ida-ne'e maka ita-nia istória, oinsá evanjelizasaun iha tempu ne'ebá. Ita mós la gampang halo misionáriu sira halo evanjelizasaun iha tempu ne'ebá tanba hetan mós reasaun balu hosi liurai no ema sira. Por ezemplu, iha Soibada, fó kuda-inan ba padre, duni padre, no fó kuda-inan amu lulik sa'e, padre naran Ananias. Iha Oekusi, iha Frei Duarte Travassos, oho ho diman iha 1670. Iha fatin barak. To'o iha ita-nia tempu, 99 mós. Ne'ebé igreja tama Timor ne'e la'ós fasil hanesan ita hanoin. Apesar de iha Correia nia livru dehan, a posse de Timor resulta-nos não da conquista pelas armas, mas pela obra religiosa e política pelos missionários. Tanba ne'e, mezmu ko'alia hanesan ne'e, maibé misionáriu sira mai ne'e la fasil hanesan ita hanoin iha tempu uluk. Tanba hetan reajen hosi lisan sira, hosi liurai sira, ne'ebé tanba prezensa padre ne'e hamenus tiha liurai sira-nia podér. Padre halo, por ezemplu, iha Samoro, Soibada, padre Ananias kari dai iha debu, karau debu, nia halo milagre, hetan ikan. Entaun, liurai sira hamoe nia, habuan nia, duni nia, fó kuda-inan nia sa'e tuur ba kotuk, haruka nia fila, nia fó malisan. Entaun, iha 1935, vizita pastorál Dom José da Costa Nunes iha Samoro, sentru katolisizmu iha tempu ne'ebá, iha parte súl, no mós hanesan vikariatu. Liurai Samoro ho dato sira foti ona surik lulik ne'ebé lulik liu naran Usi-Kere-Waik, iha misa solene, iha kampu futeból, entrega ba bispu, hodi kasu tiha sala sira ne'ebé durante ne'e Samoro halo hasoru igreja. Hosi ne'e ba oin maka la to'o liu de'it tinan ida, semináriu menór harii kedas ona Soibada. No rezultadu semináriu ne'e maka primeiru padre timorense, depois da restauração da igreja, mak toban Reverendu Padre Abílio Caldas. Signifika katak buat ida vizita pastorál nia sentidu maka atu lori bensaun, lori grasa mai atu ita hetan matak-malirin. Ida-ne'e maka buat ne'ebé ita enfrenta ona iha tinan hirak liubá. Só ke durante longu prazu, tinan 450, tuir dokumentu, maibé loloos ne'e, iha tempu uluk ne'e, padre sira mai vizita de'it, ladún hela metin. No liuliu iha 1834, Marques Pombal, husi Portugal, espulsa hotu misionáriu sira iha Timor. Sai hotu. Hela de'it padre na'in-rua, Padre Gregório Barreto da Virgem Maria, no Padre Jacó Cunha hosi Laclo, Laclo oan no Betano oan. Padre ida fali jerasaun indianu. Sira na'in-rua mesak restu duni sai hotu. Entaun, durante 40 anos, igreja ne'e mate tiha ona, vákuu. Sarani sira mós fila fali ona ba vida jentiu. Mas depois akordu Santa Sé ho Portugal, iha 1874, maka iha 1875, Preladu Macau, Bispu Macau i Timor, Dom José da Costa Nunes, mai halo vizita pastorál. Iha, la, sala. Iha 1875, Padre António Joaquim de Medeiros, ikus mai sai bispu iha Macau, no mate iha Timor. Nia mai halo vizita pastorál, lori ho amu lulik lubuk ida, na'in hitu hanesan ne'e. Sira mai mak halo reevanjelizasaun fali iha Timor. Hosi ne'e maka igreja foin buras loloos iha Timor ne'e, iha tempu ne'ebé Padre Medeiros mai. Tanba ne'e maka wainhira estrada prinsipál hosi Palácio do Governo bá la hane, ko'a tiha rohan, Rua de Bispo Medeiros, ko'a tiha rohan, hela de'it rohan ne'e, hanesan sarani, ami sente triste. Talvés ema boot sira tempu ne'ebá ladún hatene istória, ne'ebé sira ko'a tiha fali, ida-ne'e buat ida ke labele, loloos labele akontese. Tanba nia mak lori naroman mai Timor-Leste. Sin. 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 Ita tama fali períodu foun ida ne'ebé la'ós ona iha Portugal nia okos, maibé ita tama tiha ona ba prosesu ida ba aneksaun, prosesu ba integrasaun. Oinsá nia komparasaun bainhira Katólika iha tempu tinan 450 nia laran, no iha tempu tinan 24 nia laran. Sin, ita iha parte ida, ita labele nega katak depois de integrasaun, katóliku aumenta dobru. Ha'u haluha ona hira, maibé aumenta tiga kali lipat ida, se não me engano. Ida-ne'e mós vantajen ida maka Timor tempu ne'ebá koñese de'it maka agama Katólika. Relijiaun seluk-seluk. Entaun, Indonézia nia lei ne'e ka, iha tempu ne'ebá ema hotu-hotu tenke beragama. Komu nia koñese mak Katólika, nia hotu-hotu tama ba, rame-rame ba, Katóliku. Barak ne'ebé ladún iha kondisaun atu tama Katóliku, maibé tanba iha presaun nia laran, nia sente hanesan igreja maka soin nia, igreja mak nia amigu, entaun nia barak, ema jentiu barak, maka tama ba nu'udar membru Igreja Katólika. Sin. Oke. Entaun, iha tempu Indonézia mós, iha tinan 1989, primeira vez Amu Papa, líder mundiál ba relijiaun Katólika, vizita Timor-Leste. Saida mak ita nu'udar sarani ida momentu ne'ebá, parese hanesan ema mós koñese, idade mós boot ona, saida mak ita haree husi ambiente iha momentu ne'ebá? Ai, ambiente iha tempu ne'ebá, sarani animadu tebetebes. Talvés pode ser tanba ita iha presaun nia laran, ne'e? Ha'u haree katak hosi ema la'o ain de'it, hosi Laclo, Remexio, Aileu, Ermera, Likisá, barak mak la'o ain de'it, kona dalan terik-terik de'it, i kalan boot sira ona iha Tasi Tolu, para atu bele tuir misa solene ne'e. I ema ida-idak lori nia bukae. Ida-idak buka meius rasik, oinsá nia bele bá misa ne'e. Ema ho haksolok, ema ho hakfodak tanba Santu Padre mai. Sira kria kondisaun rasik oinsá sira bele mai. Se ita kompara ho agora, i governu fó kondisaun, fó kareta, fó hahán, buat oioin, ne'ebé sarani maibé mezmu nune'e buat, ba ha'u buat ne'e ladún di'ak. Ida labele maña fali sarani sira. Sira tenke hatudu rasik sira ninia fiar Katólika ne'e liuhusi asaun ne'ebé sira halo rasik. Maibé prontu, buat hotu ho ninia tempu. I agora, tanba ho ida be dehan tenke rejistu buat sira-ne'e mak, talvés ida-ne'e mós halo ema la dezanima. Maibé, depois de avizu ho Amu Bispu ne'e, ema barak komesa book an, komesa, maibé atrazu ona, terlambat ona. Tanba ema iha foho presiza preparadu an. Se ema atu hein karau, se ohin ne'ebé ó mai ona bá para ó hela para ami bá ka nusá ka. Buat sira-ne'e presiza tempu. La'ós iha tempu badak de'it, maka ita foin dehan, mas ema la preparadu. Maibé, di'ak liu hanesan ne'e duké lae. Agora, iha buat ida vizita ne'e, ita tenke liga mós ho iha nia konteúdu, no nia objetivu sira. Ita, hanesan sarani, ita tenke halo referénsia ba Bíblia, Bíblia Sagrada, iha Lucas 1:38 to'o 56. Ko'alia kona-ba Nossa Senhora bá vizita Santa Isabel. Kan Nossa Senhora kan lori Meninu Jesus, lori Jesus. Hanesan mós Amu Papa mai, sá seluk Jesus nian. Nia mai vizita ita, nia lori ksolok. Iha tempu ne'ebá, ita ne'e, hanesan Na'in Feto dehan, ha'u ne'e selerek. Be Nai Maromak nia Inan mai vizita ha'u. Hanesan mós ita ohin loron, ita ne'e selerek. Ita katóliku juta ida, Indonézia juta 10 resin. Ita ne'e buat nasaun ki'ikoan ida. Mas ita hetan bensaun, ita hetan grasa, ita hetan priviléjiu. Tanba Santa Sé, Santu Padre mai vizita ita rai ki'ikoan ida dala rua ona. Vizita ida halo ita lembra fali, wainhira Amu Papa João Paulo II hi'it an mai ita rain. Nia mai, nia lori perubahan boot. I nia tanba nia vizita ne'e, maka ita ikus mai alkansa duni ita-nia ukun rasik an. Nia bá iha rai seluk-seluk, nia rein rai, nasaun independente, nia rein rai. Iha tempu ne'ebá ne'e ha'u rona katak ita mós uluk jornalista senior iha STT, ita hatene muito bem katak Indonézia halo de tal maneira, para labele rein tun aeroportu, labele rein rai. Maibé, nia konsege rein duni altár. I rein ne'e satu pengakuan ba futuru Timor-Leste ida. Ne'ebé ha'u hanoin ema barak hatene ida-ne'e. Ida-ne'e maka bensaun ne'ebé ita hetan husi Amu Papa nia vizita. Além de signifikasaun husi bensaun ne'e, saida mak nia mensajen ka signifikasaun ida ba ohin ita temi ona kona-ba mak fandu povu nia espíritu atu bele kontinua luta hodi ita alkansa ne'e. Saida mak sentidu husi momentu ne'ebá, além de ida luta atu bele. Kleur ona be ita hotu partisipa iha tempu ne'ebá, ha'u foin oan ida, maibé ha'u-nia oan, ha'u-nia, ami bá hotu, ha'u ida ne'ebé sei segar hela, ha'u sei lembra hela, maka ita sai masin. Nia foti ezemplu masin iha Sisal. Katak ita sarani tenke sai masin ba ema seluk. Iha moto ida agora fali dehan, a vossa fé seja a vossa cultura, ka mais ou menos hanesan ne'e. Ne'e katak ema balu halo interpretasaun dehan Amu Papa atu mai hametin kultura atu mai lae. Ya, Amu Papa nia moto ne'e atu dehan ita-nia fiar ne'e, nia toman. Ita-nia vontade atu sai ema ne'ebé katóliku loloos, atu sai masin ba ema seluk, atu moris, atu serví ema seluk, tanba moris ba an rasik ne'e la iha arti. Pratikante ne'ebé di'ak, iha prátika no hahalok, ida-ne'e mak ita-nia kultura foun. Kultura foun lae, kultura, atu hametin kultura ida-ne'e ba oin, i ho prezensa Amu Papa nian ne'e, ha'u fiar katak buat barak sei iha mudansa. Iha mudansa tanba obra Espíritu Santu. Mais ou menos iha asuntu saida ne'ebé sei liafuan ida-ne'e ba ita katak presiza iha mudansa. Mais ou menos saida mak ita-boot hatene ou observa katak buat ida-ne'e ita presiza muda duni atu bele, i parte ida hametin ita-nia relijiaun, parte seluk hametin ita-nia nasaun soberanu. Ya. Mudansa ne'e ba ita Timor ne'e, ninia dimensaun ne'e luan tebetebes. Muda ita-nia mentalidade ne'ebé la di'ak, seksu livre, droga, hamlahak ba podér, insulta malu, hatún malu, korrupsaun, buat sira-ne'e, ita ho prezensa Amu Papa nian ne'e, ita espera katak sei konsiente atu, ha'u fiar katak milagre sei akontese. Tanba ita haree iha Amu Papa nia vizita barak, labarik sira ne'ebé kankru, labele kura, Amu Papa kaer de'it ulun nia kura. Ita haree foin daudauk iha Jakarta, atu misa ona udan. Ema prepara hotu ona kapa, mas Amu Bispu haruka sira reza Ave Maria 10, i derrepente udan para. Portantu, ita tenke fiar iha obra Espíritu Santu. Para atu muda Timor-Leste ne'e ba futuru ida ne'ebé di'ak liu, ho prezensa Sua Santidade nian. Oke. Ita fila uitoan ba oin kona-ba 1989, oin ita temi alin ita dehan kona-ba fanu espíritu ema nian atu bele luta ba hetan independénsia, momentu ne'ebá espíritu saida tan iha karakter ema nia moris. Por ezemplu, ita bele dehan sira ativu liu ona ba kontribuisaun iha prosesu dezenvolvimentu ka, ou se espíritu momentu dehan Timor sai masin ba mundu ne'e, espíritu ne'e foka de'it ba oinsá ema luta nafatin atu hetan independénsia. Iha tempu ida-ne'ebá, liu tiha ida-ne'e, ita, ha'u iha tempu ne'ebá, ha'u la kleur, ha'u mós sai sekretaris dua Dewan Paroki iha Becora. Ha'u haree, iha katak ema barak, militár balu, ne'ebé Islam, bá husu ba Padre Monteiro atu sai katóliku. Padre Monteiro dehan, "Ai, lae, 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 sai katóliku la'ós ho emosaun. Ó bá hanoin didi'ak lai." Nia bá hanoin, hanoin tiha, nia mai fali, nia kontinua sai. Portantu, iha perubahan mentál ba ema nia fiar, ne'e ba ema ne'ebé Islam. Maibé ema be katóliku mós barak maka, tanba ita katóliku ne'e dala barak pasivu liu. Ita buat barak ita hakarak tane liman ba governu de'it. Ita la hanesan Indonézia dehan parókia ne'e parókia berdikari. Parókia moris rasik ho ninia forsa. Iha Indonézia parókia ida ema 3.000 orang. Ita iha ne'e 30 mil, buat ki'ik boot depende de'it ba igreja. Ema fó esmola oan ida, nia dehan, "Ai, igreja hetan osan barak-barak." Epá, ó la hatene igreja ne'e sosiál karitativu ne'e, nia halo ne'e, nia bá halo ba ema kiak sira-ne'e, nia bá publika ba ó. Ó la hatene dehan ne'ebé selu kondutór elétriku, ema servisu buat sira-ne'e, gasta osan sira-ne'e, bá halo kapela ruma, bá buat sira-ne'e, ema dala barak ema protesta. Klaru, iha dala ruma iha fallansu, hanesan umanu ne'e, ita sempre iha sala, iha instituisaun hanesan parókia hanesan instituisaun dala ruma mós iha fallansu. Maibé hakarak hadi'a fallansu ne'e, hola parte iha igreja. Labele iha lutu liur, ita la hatene buat ida, i depois ita maka tukang protes, tukang protes de'it, mas ita la hatene loloos saida mak akontese iha igreja laran. Tenke hola parte. Tama iha lutu laran, mak ita foin hatene. Ita lutu liur de'it, ita la hatene saida, ita maka, igreja mak la de'it, bá lee sertidaun, posting, ida-ne'e, ida-ne'e lae. Se ó sarani di'ak, bá buka amlulik, protesta langsung ba nia. Ha'u hanesan ne'e, ha'u amlulik halo buat la loos. Amu Domingos Maubere halo omilia domingu, domingu, no saida temi, hanesan ne'e, oh, lia-na'in sira bá hatuur meza iha parlamentu, nune'e, nune'e, sira bá buka oin, não sei o que mais. Ha'u bá buka nia, ha'u bá ko'alia, amu labele ko'alia hanesan ne'e iha beibeik hanesan ne'e iha igreja. Tanba ha'u husu ba amu bispu sira, amu bispu dehan bá halo bá. Ha'u husu ba Dom Virgílio dehan bá halo bá. Ha'u husu, haruka lia-na'in Agustus Lakota husu ba Avó Nana, Avó Nana dehan halo bá, mas labele lanu. Portantu, ita bá ko'alia direitu amlulik. Labele iha kotuk, ha'u haree ema barak iha parókia ativu, ativu desde ne'e to'o bos, fallansu uitoan ho pároku, sira dada an. Dada an para la mai tiha. Opa, igreja ne'e ita. La'ós igreja gedung ne'e, la'ós instituisaun ne'e, la'ós amlulik ne'e. Ita lubun oan be harii igreja, ita maka igreja. Portantu, amlulik ne'e umanu, amlulik halo sala, ita bá fó hatene. Protesta iha nia oin, labele bá ko'alia kotuk fali, kotuk fali. Ida-ne'e mak ha'u halo durante ne'e. Atu remata, saida mak governu no igreja presiza iha, ita bele dehan katak hametin tan relasaun atu bele la'o iha be hakat hanesan, iha tempu hanesan, labele iha fali, por ezemplu, aprosimasaun ba sidadaun, governu ne'e uza aprosimasaun ketak ou la'o ketak-ketak, la hakbesik ba igreja. Saida mak parte rua ne'e tenke servisu hamutuk atu sarani komesa agora ba oin, sarani no mós nu'udar sidadaun la'o hanesan. Iha kontestu ne'e ha'u haree buat oan ki'ikoan ne'ebé fallansu, maibé ne'e hanesan inklui ne'e hanesan fatór ida. Hosi buat barbarak ne'ebé mosu. Por ezemplu, igreja, governu la akompaña kalendáriu litúrjiku. Ha'u liu dala ida iha Motael, iha loron boot ida, loron saida mak ne'e ka, ha'u haluha ona. Iha ne'ebá, ema bá halo atividade boot ida iha igreja Motael oin. Ou lae dala ruma iha loron Korpu i Sange de Kristu, governu iha seluk tiha ona planu ba ida-ne'e, ida-ne'e. Ita tenke konsidera maioria katóliku ne'e, atividade sira saida, tenke konekta ho kalendáriu litúrjiku igreja nian para sarani barak ne'ebé sai funsionáriu ne'e, sira mós bele partisipa. La'ós ita halo be loron be feriadu maka barak demais. Mas ba to'o loron ida be, ne'ebé espesiál ba igreja nian, ita halo atividade tabrakan fali ho igreja nian. Ke la óptimu, ladún di'ak, kesan la di'ak. No governu, hanesan ita mós hotu servisu ba governu, maibé oras to'o ona atu igreja ne'e labele de'it haree hosi fó apoiu, maibé tenke kria kondisaun hanesan investe edukasaun. Osan boot tau ba edukasaun no husik ba igreja maka kelola. Loke igreja, eskola katóliku ne'e barak liu, barak liu, di'ak liu para muda mentalidade joven sira agora ne'ebé ha'u hanoin ba tinan 20 tuirmai ne'e kala sei la susar ona atu muda ne'ebé. Ha'u hanoin dalan ida, dalan barak, mas dalan ida mak ne'e investe osan, haruka Igreja Katólika loke eskola iha barbarak, ho profesores ne'ebé kualidade. No profesores sira ne'ebé hosi rai-li'ur ne'ebé mai Timor ne'ebé ateu ne'e, loloos lalika simu ida. Ita tenke iha lei. Ema ateu lalika mai iha ne'e. Profesores barbarak, mas sira mai iha ne'e ateu, lori ita-nia oan sira sai atan. Oke. Entaun, nu'udar sidadaun, saida mak sidadaun sira mós presiza tau an iha prosesu ida-ne'e, iha moris nu'udar sidadaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, no mós nu'udar sarani katólika. Saida mak ita presiza tau an, para labele mós iha konflitu entre ita ho dala ruma hanesan ne'e, ita la gosta Estadu, ita la gosta igreja. Saida loos mak agora ita presiza tau an, nu'udar mensajen ida husi vizita ida-ne'e. Pergunta ne'e susar tebetebes. Tanba oinsá ita ko'alia, tanba ita mós ema sala-na'in. Maibé, se ita buka atu halo di'ak ohin liu fali loron horisehik nian, ida-ne'e mós to'o ona. Ne'e ita bele lori nasaun ne'e ba oin. Mas se ohin ita halo aat liu fali horisehik nian, entaun susar ba ita-nia rain. Iha ne'e nia kontestu ne'e luan. Loos, loos. Signifika ita tenke esforsu. Esforsu. Halo ezersísiu para bele iha atu hadi'a ita-nia kualidade moris ne'e, iha kontestu ne'ebé luan. Signifika katak inklui mós, ita labele moris ba ita-nia an rasik. Ita moris atu serví ba ita-nia rain. Liuhosi igreja, liuhosi nasaun. Se ita moris ba ita-nia an rasik de'it, moris ne'e folin-laek. Hanesan nu'udar hakikat manusiawi, nu'udar umanu, ita iha karakter ida indivíduu, maibé mós ita iha karakter sosiál. Entaun tenke hanoin ita-nia an, maibé mós ita tenke hanoin ita-nia uma sorin sira to'o atu ita-nia estadu, ita-nia nasaun. Ha'u hanoin ita-nia programa badak to'o iha ne'e de'it ona. Depois iha tempu seluk ita sei dezenvolve tan, para se aban-bainrua to'o bain-tolu, ita sei rona took lai mensajen husi Amu Papa foun saida, depois ita sei hasoru malu fali ne'e atu hodi ko'alia tan took kona-ba signifikasaun husi homilía iha misa ou karik deklarasaun balu iha enkontru entre xefe Estadu ho xefe Estadu. Ita sei haree oportunidade ne'e. Obrigadu barak ba ita-nia lia-na'in Señór Eugénio Guterres. I obrigadu barak mós ba ita-boot sira-nia atensaun. Informasaun pertinente tebes no ita presiza atu rekorda, liuliu istória kona-ba igreja no mós saida mak signifikasaun husi vizita Amu Papa, líder Mundiál Katóliku rua vizita Timor-Leste. Ita sei hasoru malu fali programa hanesan iha tempu seluk.